Ситим медиа-бөлөх быйыл тэриллибитэ 15 сыллаах үбүлүөйэ. Бу кини таһаарыылара республикаҕа эрэ буолбакка, дойдуга эмиэ киэҥник билэллэр. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Байдам сурунаал главнай редактора, редактора Илья Оконешников. Үтүө харсыданан. Үтүө харсыданан. Бүгүн биһиги кэпсэтэ олорор темабыт дьаһаҥа дьылга дьон төһө бэлэми харыйаларын туруордулар доо бэлэххитин аскытын ыллыгыт туйан кэпсэтэ олоробут. Оттон бу хырыыга тына эйиэхэ хайдаҕай? Төһө бэлэмҥиний Хаҥа дьылы көрсөргө? Ото Хаҥа дьыл чугаһаабыта тыына биллэр эмиэ. Тэрилтэбитигэр уже номнуо Хаҥа дьыллаатыбыт. Корпоративка буолбута. Аспыт неделя буолан ааспыта. Харыйаҕын турордун. Дьэбэр харыйабын турорбутум. Дьэ наһаа үчүгэй эбит. Ити курдук бука барыбытыгар саҥа дьыл кыра-кыралаан киирэн эрэр тыына. Уонна бүгүн биһиги сурунаал туһунан кэпсэтэбит. Олус интэриэһинэй сурунаал бу күндү көрөөччүлэрбит эһиги болҕомтоҕутугар ылынаргытыгар тыа сирин хоһуун дьонун суолдьут сурунаала Байдам. Дьэ бу туох сурунаалай бу туһунан биһиэхэ дьэ кэпсээрэ. Сурунаалы биһиги 2010 сыллаахтан таһаарабыт. Сүрүн суолбут сорукпут диэн тыа сирин олоҕун дьаһалын сырдатыы, тыа сирин үлэһит дьонун үлэтин-хамнаһын сырдатыы буолар. Ол курдук биһиги пиэрмэрдэр, тыа сирин урбаанньыттарын, уустар, мас уустара да буоллун, тимир уустара да буоллун, иистэнэр дьоннор тустарынан, уопсайынан тыа тыа сирин олоҕун дьаһалын барытын бары араас өттүттэн барытын хаба сатыыбыт. Араҥатын, араас араҥатын барытын хабаҕыт. Аны туран эһиги Дьокуускай куораттан үлэлиир буоллаххыт дьэ. Оччоҕуна командировкаҕыт элбэх буолуохтаах да? Командировкабыт элбэх. Неделя аайы командировкаҕа сылдьабыт тыа сиригэр. Улуустарынан айанныыбыт, бөһүөлэктэргэ сылдьабыт. Онно саамай сүрүнэ диэн анаан минээн тиийэбит. Уопсайынан Геройдарын хайдах эрдэттэн билэҕитий? Холобур, эһиги тыа сиригэр кэллигит даҕаны, дьэ ким тугунан үлэлиир хамныыр эбит диэн билсэн киирэн барбакка, эрдэттэн иһин биир билэн тиийэргит буолуо дии. Оттон этэрбэс радиота диэн уонна социальнай ситимнэр сайданнар тыа сиригэр олорор дьикти ураты үлэлээх хамнастаах дьону тустарынан түргэнник билэбит. Уонна эрдэттэн билэн бараммыт, эрдэттэн кэпсэтэбит. Биһиги бу Байда журналыгар эһиэхэ тиийиэхпитин баҕарабыт, хайдаххытый көрсүөххүтүн сөп дуо диэммит. Онно Ол кэнниттэн кэпсэтэн барабыт, кинигэ тиийэммит, үлэни-хамнаһы бэйэбит илэ харахпытынан көрөн, ымпыгын-чымпыгын билсэн, бу киһи хайдах үлэлии олороруй, туох материаллары туһанарый, үлэтэ-хамнаһа төһө барыыстааҕый, төһө көдьүүстээҕий, эбии дохуот киллэринэр дуу, суох дуу диэн барытын статьябытыгар мин барыта суруйан. Аты бу сурунаал Кыым хаһыат иһинэн тахсар сыһыарыыта курдук буолар дии. Сурутуута ин хайдаҕый? Сурутуу хайдах быһыылаахтык барар? Сурутуу туһунан эттэххинэ, сурутуубут оттон өскөтүн Россия дьүнэн тираж түһэ турар буолаана, биһиги сурунаалбыт бу кэнники сылларга биир биир таһымга турабыт. 4 тыһыынча ааҕааччылаахпыт. 2016 сылтан Россия эрэгийиэн таһаарыгар бастакы сурунаал буолабыт. Быйыл үһүс төгүл бүтүн Сочига тиийэн Россия, Вся Россия диэн журналистар фестивалларыгар үһүс сертификаппытын ылбыппыт. Кырдьык бу халыҥ уонна эттээх журнал дии. Аны туран мин буллаҕына өскөтүн бу бары ыарыылартан бу байдамы эрэ ылар буоллахпына хыаната төһө буолар? Хыанасы дьигинэн наһаа ыарахана суох. Чэпчэтилээх сурутуу буолан ааста. Онно холобур бастакы зонаҕа сурутуубут саната 4 мөһөх солкуобай этэ. Иккис зонаҕа 4 мөһөх 5 солкуобай. Ыйга биирдэ таххарда? Икки ыйга бииргэ икки ыйга биирдэ тахсар аха. Уопсай хас редактор үлэлиир эһиэхэ? Айар бөлөххүт? Дьигинэн редакциябыт сүрдээх кыра. Үс киһилээх бүтүөххэ сөп. Бэйэм баабын редактор, ол таһынан реклама менеджера уонна дизайнер таҥан оҥорооччу. Ото манна холоро бу киһи бэйэтин мин холоро бэйэм олохпун туора кэпсиэхпин баҕарар буоллахпына эһиэхэ бу хаартыскалааммын суруйаммын ытыахпын сөп да Ити аҕаччы хоруктарын эмиэ таһаарабыт. Это главное, онно ирдэбиллэрбит диэн үчүгэй хаартыскалаах буолуон наада уонна үчүгэйдик хоругууп буолуон наада. Биһиги журналбыт туга өһө арый ураты соҕус. Ол хайдаҕый? Арый кэпсэтии ньыматынан барар. Бу орто таһымнаах киһи, орто маннык үөрэхтээх киһи өйдүүрүн курдук гына наһаа сахатыппаппыт, наһаа устугурда сатаабаппыт сөп. Бу хайдах кэпсэтэбит даҕаны оннук онно норуот туттар тылларын туһана сатыыбыт. Ол аата ааҕа олороммут биһиги кэпсэтэ олорор курдук буолабыт. Кэпсэтэ олорор курдук буолабыт, онно тоһороҕор күлүүлээх да буолуон сөп ол кэпсэтиибит. Илья бу түһэ сырда кэлэн биэх ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Он айым бу кэлэн иһэр саргылаах аҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Хурутааччыларгыт өрүү элбии турдуннар диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт.